وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Лайлатул-Къадр и тӀееана хилар цуьнан билгалонаш хӀун ю аьлла хаттар ду. Цунна жоп, и Лайлатул-Къадр буьйса кхийолу буьйсанел мелла сирла хуьлу боху. ТӀаккха стаганна шен кийрахь мелла паргӀато хуьлу боху, иза маънавия олу цуьнан. Стага кхийолу хенахь чул а мелла цхьа син паргӀато хилча муха хир дара стагана? Эцу кепара малх а юха, и буьйса дӀаяьлча, цхьа къегина хаза паргӀат, цхьа цӀебелла иштта хаза хьал болуш хуьлу боху. ТӀаккха иштта и ю боху цуьнан билгалонаш. Амма бусалба стаганна тӀехь дерг и 10 буьйса ларъяр ду, ткъа и 10 буьйса цо ларъяхь, и лайлатан буьйсанна тӀе къадрина и хьала а вахь, муха кхаьчна кхочур ву Дала мукъалахь. Цундела гал ца вала цу буьйсанах, и 10 буьйса ларъян еза, валлаху.